amapolisi nobana there's a action enje ezakwenzeka, so that amapolisi abe alert abe kanti ayabanjwa amajita. So wena, how would you like wenze njani wena ukuze ufike kwi-point whereby amajita understand nobana okay, because ke kudala uzama ukuphula out kule way, kudala uzama ufuna uyiyeka le way amajita engakuniki chance, instead asika create a new strategy of indlela yakho yosebenza yabo. So wena, how do you reach that point it okay ngiyaphuma ngoku yabo, like where the time amajita accept nobana okay now mjita outing? Amajita khange kube lula uyi-accepta. As a result phaa kula 2019 ngeli xesha abanjwayo amajita, okokuqala ndikho aware uba amajita ayokwenza ntoni phaa, and ke ngoku afika amajita ndithe ndingumntu oselayo mna, amajita wona awaseli awatshayi, ndingumntu oselayo mna. Naw afika ndisele amajita and ke ngoku aza neentshwabulo zento yoba uyawanxelile ntoni yabo. So kulapho ndirefyuza khona uba asuka andisayanga nakuloo nto yenu mna mthini. And abe wona engakhange athini andibrife uba ekuseye kuhambani kuyothwani le yabo. So wona bezandibrifa phambili. Ngelishwa ke ayikhange ibe yi-success le nto yawo, as a result ephele ebanjwa yabo. Nalapho ekubanjweni kwawo amajita khange ndiwalahlele izandla yabo. The only thing endiye ndayiqaphela mna njengoba ndisiya ndizikhwebula kancinci kwinto ezinxamnye nolwaphulomthetho, endiye ndayiqaphela, it's not that kula 2019 bendiyekile uthengisa drugs yabo, bendingayekanga uthengisa drugs, qha ndiye ndaqaphela into yoba no, i-drug nemali ngaphakathi etrongweni kunaphi kunangaphandle. So I came ne-idea emajiteni uba majita, how about nithenge